Hello everyone, welcome to German Lingos. In this video, you will learn 50 adjectives along with their opposites. You can use these adjectives in your daily conversations. Das Adjektiv means adjective. Das Gegenteil means opposite. First, let's understand what are adjectives. Adjectives describe the properties of a noun. For example, the boy is tall. Here, the noun is boy and adjective is tall, which is describing about the noun. Bonus tip: learning adjectives along with their opposites make them easier to memorize. Here is the first adjective: gross, klein. Please repeat after me. Gross, klein. Teuer, billig. Once again. Teuer, billig. Schnell, langsam. Schnell, langsam. Heiß, kalt. Heiß, kalt. Warm, kühl. Warm, kühl. Gesund, krank. Once again. Gesund, krank. Richtig, falsch. Richtig, falsch. Weich, hart. Weich, hart. Klug, dumm. Once again. Klug, dumm. Dunkel, hell. Dunkel, hell. Bekannt, unbekannt. Bekannt, unbekannt. Schwer, einfach. Schwer, einfach. Schwer, leicht. Schwer, leicht. Faul, aktiv. Faul, aktiv. Laut, leise. Laut, leise. Leer, voll. Leer, voll. Alt, neu. Alt, neu. Alt, jung. Alt, jung. Wichtig, unwichtig. Wichtig, unwichtig. Arm, reich. Arm, reich. Offen, geschlossen. Offen, geschlossen. Nah, fern. Nah, fern. Schön, hässlich. Schön, hässlich. Kurz, lang. Kurz,
lang, geduldig, ungeduldig, geduldig, ungeduldig, viel, wenig, viel, wenig, hoch, niedrig, hoch, niedrig, modern, altmodisch, modern, altmodisch, praktisch, unpraktisch, praktisch, unpraktisch, lecker, eklig, lecker, eklig, bequem, unbequem, bequem, unbequem, interessant, langweilig, interessant, langweilig, gut, schlecht, gut, schlecht, ordentlich, unordentlich, ordentlich, unordentlich, froh, traurig, froh, traurig, süß, sauer, süß, sauer, zufrieden, unzufrieden, zufrieden, unzufrieden, klar, unklar, klar, unklar, sauber, schmutzig, sauber, schmutzig, früh, spät, früh, spät, freundlich, unfreundlich, freundlich, unfreundlich, breit, eng, breit, eng, pünktlich, unpünktlich, pünktlich, unpünktlich, hungrig, satt, hungrig, satt, sonnig, wolkig, sonnig, wolkig, sicher, unsicher, sicher, unsicher, anwesend, abwesend, anwesend, abwesend, ehrlich, unehrlich, ehrlich, unehrlich, wertvoll, wertlos, wertvoll, wertlos, positiv, negativ, positiv, negativ. Comment below and tell me which adjectives describe you the best. Let's do a quick recap. Groß, klein, teuer, billig, schnell, langsam, heiß, kalt, warm, kühl, gesund, krank,
richtig, falsch, weich, hart, klug, dumm, dunkel, hell, bekannt, unbekannt, schwer, einfach, schwer, leicht, faul, aktiv, laut, leise, leer, voll, alt, neu, alt, jung, wichtig, unwichtig, arm, reich, offen, geschlossen, nah, fern, schön, hässlich, kurz, lang, geduldig, ungeduldig, viel, wenig, hoch, niedrig, modern, altmodisch, praktisch, unpraktisch, lecker, eklig, bequem, unbequem, interessant, langweilig, gut, schlecht, ordentlich, unordentlich, froh, traurig, süß, sauer, zufrieden, unzufrieden, klar, unklar, sauber, schmutzig, früh, spät, freundlich, unfreundlich, breit, eng, pünktlich, unpünktlich, hungrig, satt, sonnig, wolkig, sicher, unsicher, anwesend, abwesend, ehrlich, unehrlich, wertvoll, wertlos, positiv, negativ. Please subscribe, like and share. Thanks for watching. Danke.